Beaucoup d'émotions، بزاف احاسيس. شا غادي نقول لك، وهران déjà عزيزه et كي تشوف un événement pareil، تشوف le public فرحان، تشوف la qualité des athlètes، تشوف les Algériens. اليوم on a eu deux médailles، واحدة برونزيه وواحدة ذهبية في الجيدو، منافسه لاباس بها. تشوف les athlètes تاعنا فرحانين، ça fait plaisir. حنا نتمنى، انا en tant qu'artiste، على بالك même الخدمة تاعنا elle est basée sur l'extraordinaire، وهذا extraordinaire donc في ال réel et c'est كي شغل حلم راني فيه، ça fait plaisir. Bien sûr, c'est une fierté. هذا فخر كبير للجزائر، فخر كبير للوهران، فخر كبير les athlètes تاعنا et je crois ce n'est qu'un début de quelque chose، c'est un début de quelque chose ان شاء الله. Voilà, ça va. هيا، merci beaucoup.